Kosa in shoz ? Kèl shoz ? Mon shemin, galizé dan dolo fré, i amenn amoin la zol mon daré. Tro fasil. Bishik, kanal Bishik, vouv. Koman ou la fé pou trouv sa, don ? Ou té koné ? Non, solman moin la kalkil in kou. Lo fré, la rivièr. Lo shemin galizé, lo kanal Bishik. Lo pasaz bann péshér i fé pou amenn lo bishik dan vouv. Lo vouv, lo pièz pou bishik, la prizon. La prizon an nik koko, nik koko amaré, an daré. Bravo. Non, la, i fo mi di aou bravo. Mèrsi. Solman, kom mi koné aou la, la out boush i grat pou demann amoin ousa bann mo la i sort. Bishik èk vouv, mi koné. Sa dé mo Madagaskar. Mandaré. Mandaré, mi koné pa. Mé i sort Mada osi. Solman, kanal Bishik. Kanal Bishik, anou, Rényoné, la fé mo la, in ? Nou la pran dé mo i sort déor, inn an Frans, lot Madagaskar, é nou la fé nout mo anou. Ah, ah. Eh, nou néna in dézièm kalité kanal Bishik. La rout an kornish. Kan i obliz loto avansé kom bishik dan kanal péshér bishik. Lé pa in métafor, sa ? Moin, mi di plito konparézon, mèm si sé ou ki na rézon, in. Dan nout lang kréol, lé plin konparézon konmsa, in. Limazinasion bann Rényoné na poin lo frin. In not. Pisa bib. Kafé tro klèr. Lav graton. Lav volkan, kan li resanm graton. Koko tèt. La tèt demoun, akoz li resanm in koko, sak i manz la. Koko d'mor. Sé in kalité fromaz, sa. Eh, i trouv ankor, in ? In fromaz ron, kom in koko lo mor. Oui, non, sa. Ah, lé bon, sa. É lé pa pou sa moin lé kanibal, in ?